Yn y bore, dechreuwn ni edrych ar Salm 90, Salm neu weddi Moses. A ddarllen y ddwy adnod olaf i ni y tro yma. Bydded dy weithredoedd yn amlwg i ddweision, a thogoniant yw plant, bydded trigarodd yr arglwydd ein dew arno. Llwydda waith ein dwylo i ni, llwyddo waith ein dwylo. Aethon ni'n awgrymu y bore yma fod na ddwy ran i'r salm yma. Y ran cyntaf, byddwn ni'n edrych am y bore yma, lle mae Moses yn myfyrio. Yr ail ran o'r salm, mae Moses yn gweddio. Mae'n gweddio trwy'r salm, wrth gwrs, ond mae'n gweddio fwy yn yr ystyr i ni'n gyfarwydd ag e. Hynny yw, mae'n deisif pethau. Mae'n restru deisifiadau, pethau mae'n gofyn i Dduw amdano fe. Y gair Saesneg, petitions. Mae'n dod â'i gofynion, deisifiadau o flaen Duw. Wi wastad yn cofio yr hanesyn yna ddwedodd y parchedig Andy Pitt wrthyn ni pan oedd e'n pregethu gyda ni un tro, hanesyn am weinidog yn mynd i mewn i gwasanaeth ysgol yn yr Alban. Mae'n rhaid bod blynyddoedd wedi mynd heibio. Achos mae'r weinidog yn gofyn i'r holl blant oedd o'i flaen e, what is prayer? Ac mae rhyw fachgen yn wedi i law i fyny. Ac mae'r bachgen yn dweud fel hyn, prayer is an offering up of our desires unto God for things agreeable to his will in the name of Christ, with confession of our sins and thankful acknowledgement of his mercies. Ac oedd y gweinidog wedi ateb a dweud wrth y bachgen iddo fe fod yn ddiolchgar i fod wedi cael ei fagu mewn gwlad fel yr Alban. Wrth gwrs, roedd y bachgen yn dyfynnu un o'r atebion yn cyffes Westminster. Oedd wedi cael ei fagu yn yr aelwyd ac yn y capel i ddysgu fel oedd plant blynyddoedd yn ôl, yn dysgu'r atebion yma i'r cwestiynau. Fel oedd yng Nghymru hefyd, gyda'r hyfforddwr. I ni gyd, siwr o fod, yn teimlo bod ein gweddiau ni yn ddiffygiol. I ni gyd, siwr o fod, yn teimlo pan mae'n dod at weddi, mae plant ydyn ni gyd. Ac yn teimlo yn aml fel y disgyblion gynt yn dweud wrth yr arglwydd disg i ni weddio. Mae eisiau addysg arno ni. Wel, mae'r salm yn gallu cynnig yr addysg yna i ni. What is prayer? An offering up of our desires for things agreeable to his will. Am beth ydyn ni i weddio? Am beth ydyn ni i ofyn pan i ni'n gweddio? Pa bethau sydd yn agreeable to his will? Beth yw'r pethau y mae Duw yn dymuno i ni ofyn?
Beth yw'r pethau y dylsyn ni ofyn? Wrth gwrs, ni'n gallu gofyn am unrhyw beth. Ond yn aml mae ein gweddïau ni yn arwynebol ac allwn ni ddysgu o'r Salm yma. Beth dylen ni fod yn gweddio amdano? Beth dyn ni'n gallu gweddio amdano nhw? Cyn ein bod ni'n dod at y deisyfiadau hyn, gai atgoffa chi am yr hanner cyntaf, oherwydd maen nhw'n mynd gyda'i gilydd. Mae eisiau ni atgoffa'n gilydd o beth oedd y myfyrdod y bore yma, oherwydd mae un yn arwain at y llall. Achos mae Moses wedi bod yn meddwl am y pethau be o'n i'n meddwl amdano nhw bore yma, oherwydd bod wedi meddwl am hynny, mae'n deisif y pethau hyn. Maen nhw'n mynd gyda'i gilydd. Ac mae hwnna'n bwysig i ni. Mae'n dangos i ni pa mor bwysig yw darllen gair Duw a meddwl am bethau Duw cyn ein bod ni yn gweddio. A'n gobeithio bod ni yn darllen cyn gweddio. Ac ein bod ni'n trio dod â y gair yna i mewn un gweddiau ni. Felly, gai atgoffa chi'n jyst yn glo iawn am beth oedd y myfyrdod y bore yma, 4D. 4D, chi'n cofio? Duw. Mae yna Dduw i gael. A mae e'n fawr. A mae e'n dragweddol. Dydy e ddim fel dyn. Mae e'n Dduw. Yr ail dyn. Os yw Duw yn anfeidrol, dydy dyn ddim. Rydyn ni'n anfeidrol, rydyn ni'n frau, rydyn ni'n llwch, mae'n bywydau ni'n mynd heibio. Trydydd, mae yna ddryswch ac mae yna ddiflastod i fywyd. Mae yna dristwch, mae yna felltith ar y ddaear. A wedyn y pedwerydd, pam hynny? Pam yna dristwch? Pam yna ddiflastod? Oherwydd digofaint yn Duw. Mae Duw yn ddig gyda ni. Mae'n ddig oherwydd pechod. Mae'n gorfod ymateb i'n pechod. Os ydyn ni'n byw gan anwybyddu Duw, os ydyn ni'n byw gan anwybyddu i orchmynion e, bydd Duw yn ein herbyn ni. Ac os nad i ni'n newid, os nad i ni'n neud rhywbeth am hynny, mae marwolaeth yn beth ofnadw. Mae'n drychineb ofnadw. Nawr, yn wyneb hyn i gyd, mae Moses yn plygu ac mae e'n gofyn i Dduw am bethau. A mae yna 6 deisif yma. 6 peth mae'n gofyn amdano fe. Dwi ddim yn disgwyl i chi gofio'r 6. Da iawn os i chi. Ond triwch. Ond falle bydd rhywbeth yn arbennig yn taro. Triwch dal mlaen i hynny. A triwch yn ystod yr wythnos ac yn ystod y flwyddyn i ddod â'r rhain mewn i'ch deisyfiadau eich hun. Gofynnwch y pethau hyn fel y gwna Moses. Y cyntaf, adnod 12. Mae Moses yn gofyn am ddoethineb. Mae'n gofyn am ddoethineb. Hynny yw, mae'n gofyn am cael byw yn ddoeth. Adnod 12. Felly, yn wyneb popeth wi wedi'n dweud, popeth y 4D
yma. Felly, dysg ni I gyfrif ein dyddiau I ni gael calon ddoeth. Mae'n dilyn yn dydi. Mae'n dilyn o bobeth yn wedi dweud a bore yma. Fe ddyle fod yn amlwg I ni gyd. Os yw popeth a ddwedwyd y bore yma yn wir, wel, y peth cyntaf dylen ni trio wneud, a peth cyntaf dylen ni ofyn amdano fe, yw ein bod ni'n byw ein bywydau yn ddoeth. Os yw Duw yn dduw, dylen ni fyw ein bywydau mewn ffordd doeth. Os yw bywyd yn frau, fel mae e, os y'n ni'n mynd I farw, wel, dylen ni fyw ein bywydau mewn ffordd doeth. Beth dylai ein blaenoriaeth fod? Yn bod ni'n byw yn ddoeth. Wrth gwrs mae Paul yn dweud yr un peth yn dydi wrth yr Effesiaid. Mae'n dweud wrthyn nhw, Effesiaid 5 ac adnod 16. Daliwch ar eich cyfle oherwydd y mae'r dyddiau'n ddrwg. Neu William Morgan gan brynu yr amser oherwydd y dyddiau sydd ddrwg. Dylen ni fyw yn ddoeth. Mae hyn yn atgoffa ni o Solomon yn yr Hen Testament yn yw Duw yn gofyn iddo fe, beth ti moyn? Gofyn rhywbeth oddi wrtho fe. Mae'n cael dewis ac mae'n ystyried. A mae'n gofyn i'r arglwydd am cael byw fel brenin yn ddoeth. A mae'n atgoffa ni hefyd o ddamhegion yr arglwydd Iesu. Mwy nag un ohonyn nhw. Lle mae'n pwysleisio yr un peth. I ni fod fel adeiladwr sydd yn nid yn ffôl, nid yn adeiladu ar dywod. A phan mae'r storm yn dod, fel bydd yn dod, y blinder a'r poen a'r dryswch yr oeddwn ni'n sôn amdano fe. Bod ni ddim yn cwmpo, bod y tŷ ddim yn cwmpo, oherwydd yn bod ni ar dywod. Ond bod y tŷ yn dal. A mae'n bod ni'n adeiladu ar graig. A mae'n bod ni'n ddoeth. Mae'n bod ni fel morwynion doeth sydd yn barod. Nid fel morwynion ffôl sydd ddim wedi boddro I brynu yr olew, I gael digon, I fod yn ddoeth. Gael I ofyn I chi, ydych chi'n gweddio am cael byw eich bywyd yn ddoeth, un bywyd I chi'n cael? Ydyn ni yn gofyn I Dduw? Eisiau byw y bywyd yma ti wedi rhoi I fi arglwydd mewn ffordd doeth. Wrth I ni fynd mewn I 2022, ydych chi'n fodlon gweddio hyn? O'ch chi'n byw fel pawb yn cwmpas ni, ond fel rhywun doeth. Yn ail wedyn, am ddoethineb mae'n gofyn, ond hefyd am trigaredd. Am trigaredd. Adnod 13. Dychwel o arglwydd am ba hyd trigar ha wrth dyweision. Yn Saesneg, return o Lord, have pity, mae'n dweud yn y Saesneg. Mewn gwirionedd, dyma'r peth cyntaf. Fi'n gwybod wedi dweud y peth cyntaf doethineb, ond mewn gwirionedd, dydy hynny ddim yn delio gyda'r broblem. Mae hwnna jyst fel petai yr ragamadrodd. I ni wir yn dechrau delio â'n problem fan hyn. Os yw Duw yn ein herbyn ni, os yw Duw yn ddig gyda ni, os yw ein camweddau dirgel yn amlwg o'i flaen, os oes dim byd yn gyddiedig I Dduw, os y'n ni'n mynd I farw, ac mae yna stor o ddigofaint yn aros amdano ni, beth yw'r peth cyntaf mae'n rhaid I ni wneud?
byddu am drigaredd. Dyna'n unig obaith ni. Cael trigaredd gan Dduw. Allen ni ddim pledio dim byd arall. Allen ni ddim dweud wrtho fe, wel, wedi bod yn dda achos dyn ni ddim. A rhaid i ni ofyn am drigaredd. A rhaid i ni ofyn am drigaredd. A dyma'r pwynt. Mae rhaid i chi a fi, mae rhaid i ni wneud y fel unigolion. Mae rhaid gofyn am drigaredd. A mae rhaid parhau i ofyn am drigaredd. A fi'n teimlo bod o'r pwynt hyn mor amlwg, mor syml, ond mor gyfoes. Oherwydd, mae gormod o bobl. A fi'n siarad am bobl yn y capel nawr, a mae gormod o bobl yn ein heglwysi. Mae gormod o bobl fel y Pharisiaid yn y ddameg. Nawr, wi'n goffa bod yn ofalus beth wy'n dweud, ond os chi'n gwrando ar ei gweddiau nhw, byddwch chi'n haeri bod dim byd yn bod. Maen nhw fel y Pharisiaid. Oedd dim byd yn bod gyda'r Pharisiaid. Wy'n diolch i ti o Dduw. Dim byd yn bod o'na. Oedd e'n diolch i Dduw. Wy'n diolch i ti o Dduw am hyn a hyn a hyn a hyn a hyn. A ddim yn gofyn am dim byd. Doedd dim byd yn bod. Doedd dim ymostwng yna. Doedd dim problem. Doedd dim pledio am drigaredd. Mor wahanol i'r llall. A chan geiro a'i ddwyfron. Y fe a ddywedodd o Dduw. Bydd drigarog wrth i fi bechadur neu y pechadur. Gai ofyn eto i ni gyd. Gai ofyn i ti. Ai ti wedi gofyn am drigaredd? Beth yw'r peth pwysicaf i'r eglwys i ofyn amdano fe heddi? Eto, chi weld, mae hwn yn gyfoes. Y peth pwysicaf i'r eglwys yn gyffredinol, fi'n meddwl nhw, i ofyn amdano dyddiau mewn trigaredd yn gyd all ni. Ond ble mae e? Ble mae'r eglwys yn ymostwng ac yn gofyn Duw am drigaredd? Yn amlwg, dyma beth sydd eisiau ein byd ni, mae'n byd ni mewn mes. Yr unig obaith i'n byd ni yw am drigaredd, ond mae'r eglwys yr un mor druenus. Mae eisiau trigaredd arna ni. Mae eisiau pobl sydd yn bodlon mynd o flaen gorsedd gras a eiriol am drigaredd. Falle bod rhywun yn gwrando. Dych chi ddim ble chi dylech chi fod. Chi'n gwybod hynny. Dych chi ddim ble dylech chi fod o flaen Duw heno. Dyw pethau ddim yn iawn rhyngtoch chi a Duw. Mae eisiau gofyn am drigaredd. Mae'n syml. Ond mae'n anodd hefyd i ni, ond dyna'r beth sydd eisiau gwneud. Trigaredd. Falle fod yna hiraeth yn eich galon fel ni'n sôn am bore yma. Yr hiraeth yma. A ni'n gwybod bod rhywbeth ddim yn iawn. Mae eisiau galw. Mae eisiau galw am trigaredd. Yn drydydd, mae Moses yn gofyn am cael profi cariad Duw. Gwrandewch ar hyn, 14. Digona ni yn y bore ath gariad i ni gael gorfoleddi a llawenhau ein holl ddyddiau. Nawr, mae hwn yn mynd ymhellach yn diwedd na cael trigaredd. Mae cariad yn fwy na trigaredd. Allan ni ddweud bod y gair yn cariad fan hyn yn debyg iawn i'r gair Testament Newydd, gras. Mae'n gofyn am ras. Trigaredd yw peidio cael beth ych chi'n haeddu. Chi'n haeddu cael cosb, ond ych chi ddim yn cael y cosb hwnnw, trigaredd. Gras, mae gras yn mynd ymhellach. Gras yw derbyn rhywbeth. Dych chi ddim yn haeddu. Derbyn daioni, derbyn bendith. Na dych chi yn haeddu.
Dyw Moses ddim yn gofyn am yr sychder fynd, ond yn hytrach mae'n gofyn am cael ei lenwi a dŵr. Mae'n awaniaeth yn oes e. Mae'n un peth i'r sychder i fynd, mae'n un peth i'r newyn i fynd. Mae'n peth arall i gael eich diwallu yn llawn, teimlo'n llawn, wedi cael eich digoni, wedi cael eich bodloni gan gariad Duw. Ydych chi'n gwybod am gariad Duw? Ydych chi wedi profi cariad Iesu Grist yn eich calon? Ydych chi'n dal i wybod am brofi cariad Iesu Grist yn eich calon? Ydych chi'n gwybod, fel fi, beth yw ei golli'r profiad hynny? Ydych chi am brofi cariad Duw yn fwy? Ydych chi am y gallu i amgyffred gyda'r holl saint? Beth yw yr hyd, a'r lled, a'r uchder, a'r dyfnder, a gwybod cariad Crist, yr hyn sydd yw chlaw pob deall? Allwch chi weddio amdano? Chi'n clywed, gallwch chi weddio amdano fe? Allwch chi fynd at Dduw a dweud wrtho fe, wi moyn gwybod mwy am y cariad yma. Rydw i am brofi dy gariad i yn fwy. Ydyn ni'n gwneud hynny? Mae eisiau ffydd yn oes e? Hynny yw, gallu meddwl am ffydd fel rhywbeth mawr. Nid dyna beth fi'n meddwl. Mae eisiau gwrando, mae eisiau cydnabod bod modd profi cariad Duw yn ein calon ni. Weithiau ni'n meddwl ydy pethau'n just yn digwydd. Wel, mae eisiau gofyn amdanyn nhw. Glyw ein herfyniadau prydd, am brofi o thrad yn llawn. Gwyl a oes yno'n bechod cudd ar ffordd dyddawn. Mae'n gweddio am cael profi cariad Duw. Nhw'n i symud ymlaen. Yn bedwerydd, mae'n gweddio am lawenydd. Nawr, mae hyn yn agos iawn at beth ni wedi dweud. Nawr, os yw cariad Duw yno chi, os ych chi'n profi cariad Duw, wel, fe fyddwch chi yn llawen. Ond mae yma hefyd, so drychwn ni arno fe, ro i ni, adnod 15, ro i ni lawenydd, gynifer o ddyddiau ag y blaenaist ni, gynifer o flynyddoedd ac y gwelsom ddrygfyd. Ond yn dda, yn dydy e, mae Moses yn gweddio am lawenydd. Chi wedi meddwl am hynny? Chi'n gallu gofyn i Dduw am lawenydd? Does dim rhaid fod yn drist. Yn aml, ni'n drist fel ni'n dweud bore yma, a beth sydd yn rhyfedd fan hyn yw i ni'n gallu cael y ddau. I ni'n gallu fod yn ymwybodol o'r blinder a'r poen a'r dryswch sydd yn y byd. Ond trwy hynny, i ni'n gallu gwybod am lawenydd hefyd. Testament Newydd yn sôn am lawenydd yng nghanol profedigaeth, yng nghanol tristwch, yng nghanol diflastod. Dydy Duw ddim yn tynnu y pethau yna ymaith. I ni dal yn byw yn y byd, ond i ni'n gallu gwybod am lawenydd yn y pethau hynny. Ond dydy hwnna'n dda. Bod modd cael lawenydd. No, eto, ydy'r ffydd. Ydych chi'n credu hynny? Ydych chi'n profi hynny trwy ofyn amdano fe? Ydych chi'n mynd i ofyn hwnna? Bore fori, nos Wener,
ar fore Sadwrn wrth i ni ddechrau flwyddyn newydd. Ydy hyn yn mynd i fod yn un o'n deisyfiadau ni arglwydd? Ie. Os oes llawenydd yna ger dy fron di. Wel, ro'r llawenydd yma i fi. Fi moyn bod yn Gristion sydd yn fwy llawen. Wy'n credu bydd yn hystiolaeth i'n well i bobl. Os maen nhw'n gweld bod fi'n llawen, fydd e. Ni'n gallu gofyn. Ni'n gwneud hynny. Gan nid yw teyrnas ddiw, bwyd a diod, ond cyfiawnder. A thangnefedd. A llawenydd yn yr ysbryd glân. Ni'n gallu gofyn, ni'n gallu deisib. Llawenydd. Yn bumed, adnod 16 yn ni'n codi i dir hyd yn oed yn uwch fan hyn. Bydde dy weithredoedd yn amlwg eithweision, a thogoniant yw plant. Mae Moses yn gofyn fwy nawr i Dduw. Yn mynd Saesneg yn Moses. Thou art coming to a king. Large petitions with thee bring. Wel, dyma'r large petitions. Dy ddim yn gofyn am rhywbeth bach, ond wir yn gofyn rhywbeth mawr. Be mae'n gofyn amdano fe fan hyn? Mae'n gofyn am weld Duw yn gwneud pethau mawr. Gwneud pethau mawr. Dy weithredoedd yn amlwg eithweision. Mae moyn gweld Duw yn gweithio. Mae moyn gweld Duw yn neud pethau mawr. Mae Duw yn neud pethau mawr. Yn dyw e? Wel, mae'n neud pethau mawr ar hyn o bryd dros ein byd ni. Wrth gwrs fod e, popeth yn ni'n gweld Duw hynny. Ond mae'n gweddio fan hyn am gweld pethau mawr o ran i deyrnasau. O ran achubiaeth. O ran iachawdwriaeth. O ran bendith dros y byd. Yn ein gwlad ni. Yn ein heglwys ni. Gofyn i Dduw. Gofyn i Dduw am cael gweld i weithredoedd mawr e. Gweld bod e'n achub pobl. Gweld bod e'n codi'r meirw yn ein plith ni. Un o'r pethau sydd wedi'n haroi dros y flwyddyn diwetha yma. Fod yna genhedlaeth yn marw yn ein gwlad ni. Cenhedlaeth yn mynd heibio sydd ddim jyst yn cofio Duw yn ei pethau mawr, mae'r genhedlaeth yna wedi mynd ers amser. Ond mae yna genhedlaeth a bobl oedd yn cofio'r bobl yna. Pobl oedd yn cofio pobl y diwygiad. Mae nhw wedi mynd, neu mae nhw yn mynd. Mae yna genhedlaeth nawr sydd ddim hyd yn oed yn cofio pobl oedd wedi mynd trwy'r diwygiad yn 1914 a 1915. Oedd fy nhad i yn cofio pobl oedd wedi bod trwy'r diwygiad. Oedd e ddim yn cofio, ond oedd e'n cofio pobl oedd wedi gweld Duw yn gwneud pethau mawr. Wel, erbyn hyn, mae'r genhedlaeth yna yn mynd. Ac wrth gwrs, beth mae hwnna'n creu yw bod ni ddim yn disgwyl. Ni'n anghofio beth mae Duw yn gallu gwneud, ond ni'n gallu gofyn o hyd ar ei Dduw i wneud pethau mawr yn ein plith ni. Ac mae yna un ar ôl gyda ni. A adnod 17. Bydded trigaredd yr arglwydd ein Duw arno, llwydda waith ein dwylo i ni. Llwydda waith ein dwylo. Nid yn unig yn gofyn i Dduw
i wneud rhywbeth mawr yn ein plith ac yn ein gwlad. Ond i wneud rhywbeth mawr yno ni. I lwyddo yn gwaith ni. Mewn ffordd hunanol wrth gwrs, ond glod iddo fe. Bod ni'n gallu cael rhan yn hyn. Ni sy'n feidrol. Ni sy'n mynd heibio gyda'r llu. Ni sydd yn ddrwg. Ni sy'n mynd i farw. Ni sydd yn wellt. Ni'n gallu gofyn i Dduw i llwyddo gwaith ein dwylo ni. Gofyn i Dduw i ddefnyddio ein talentau ni. Beth bynnag i nhw. Bod Duw yn ein defnyddio. Fel bod ni'n clywed y geiriau yna ar y diwedd. Da was, da a ffyddlon. Biost ffyddlon ar ychydig. Dyma mae Paul yn dweud wrth Corinthiaid. Felly, fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn a diysgog, yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd, gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Byddai ni weddio hynny, bod ein llafur ni beth bynnag yw ein llafur, ddim yn ofer. Bod Duw yn defnyddio hynny i glwd i hun. Wel, dyma'r 6 deisyfiad, fel wedys i. Gobeithio bydden nhw'n help i ni, i'n gweddiau, i wella. Beth byddwch chi'n gweddio? Beth byddwch chi'n deisif amdano fe yn ystod yr wythnos? Gweddio bydd y pethau hyn o help i ni. Amen.